Kenali nih, Grey Peacock Pigeon, tariannya seperti burung merak. Berjumpa lagi bersama kami, Bursa Emias Magelang, gudangnya unggas di Indonesia. Grey Peacock Pigeon merupakan ayam hutan Myanmar. Tariannya mengingatkan kita dengan burung merak, tentu saja dari bulunya ketika dimekarkan seperti ekor burung merak. Warna bulu dasar abu-abu dengan dipenuhi bintik menyerupai mata berwarna kehijauan. Grey Peacock menjadi salah satu jenis ayam hutan yang disukai oleh penghobi unggas hias. Buat kalian yang pengen burung merak tapi lahannya tidak memadai, kalian bisa coba pelihara jenis ayam hutan Grey Peacock Pigeon. Karena kandangnya tidak membutuhkan lahan luas. Gimana? Kamu tertarik? Info lebih lanjut hubungi kami, Bursa Ayam Hias Magelang, gudangnya unggas hias di Indonesia. Salam lestari.